Heavenly Father, Lord, as we are in your grace, Father, we thank you for such a beautiful place. We thank you for such a beautiful day, Lord. Without your grace, without your love, we are nothing. Father, thank you for allowing us into your family. Lord, as the message is being passed on to us by the pastor, as he preaches the message, Lord, open our hearts, open our minds. Help us to receive your message as clearly as day. Help us to receive the message and how you want us to receive it, each individually. Touch our heart, Lord. Be with the pastor. We pray all this in Jesus' name. Amen. Oh, last thing. Ih hnoi dingh mbuo hoqc dauh Tin-Hungh nyei en hlo haic oc. God's grace is good, great. And then yiem Ephesians, mbuo mienh nor yie hnangv doqc, yie doqc jienv mbuox. So in Ephesians 6, chapter 1, verse 6 to 7, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin, according to the riches of his grace. E^fe^so Sou da'yietv, da'luoqc taux da'cietv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Baengh orn, taux hnamv nyei mienh zuangx muoz-doic. Lengc jeiv nyei mbuo, ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi, mbuo nyei orn hnyouv guanh duqv junh jienv mingh, junh taux yie mbuo naaiv mbuo duqv guanh dorh yaac duqv juangc jienv mbuo zuqc mbuo Tin-Hungh gengh haiz a'hneiv hnyouv haic, fingx mbuo Ziouv Tin-Hungh bun ziangh mbuo hnangv naaiv duqv juangc jienv ceng mingh. Yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv taux, mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih zuqc Ziouv nyei njang-laangc hlo aqv. Hnangv naaic mbuo mv maaih jauv haih duqv njoux, weic zuqc mv gunv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix longx mv baac yiem gong-daqv mv dauh dauh. Se weic Tin-Hungh nyei en hnangv oc. Yiem naaiv E^fe^so Sou jangx mbuo zungv jangx doqc liuz, mbuo haih duqv njoux se weic bangc kaux ninh nyei en daaih nzie taux mbuo, mbuo daaih duqv njoux yaac duqv benx ninh nyei hnaangx nyungc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv hoqc faaux Ging-Sou. Mv baac buatc mbuo ganh hnangv. Yie mbuo haih duqv njoux Tin-Hungh nyei, mv gaengh cuotv oc. Mbuo zoux cuotv leiz-baaix mingh, ceng Tin-Hungh. Ok. Hnangv naaic nor mbuo baamz diuh daaih mbuo mv maaih yiem Nzung Sou baac yiem Tong Doic wuov, baamz daaih oc. Ok, mv baac naaiv doix naaic se mv zeiz Ging-Sou aqv. Ninh mbuo lomh nzoih baaux oc. Se gorngv haih siouv duqv deix siouv jienv mbuo lomh nzoih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo haih duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo longc hnyouv sienx kaux ninh, Ziouv Yesu Giduc, ninh dauh hnangv oc, mbuo duqv njoux bun maaih longc. Hello? Ok, naaiv Ziouv nyei en hlo haic liuz, ndongc naaic mbuo gapv zunv ceng ninh, se weic zuqc ninh dongh hlo haic daaih Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv oc. Ziouv ginv mbuo daaih benx ninh nyei cien hnamv nyei naamh nyouz, se dongh mbuo goiv hnyouv zipv, nyiemc zuiz zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv norm ziangh hoc, ninh ziouc guangc nzengc mbuo nyei zuiz, yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. He sounds heavenly, though. faaux diuh benx hnangv fongc horc nyei nzung. Liuz taux fongc horc, fongc horc mienh mbuo cuotv daaih. Fongc horc nyei mienh, fongc horc, fongc horc. Okay, yeah. Laengz zingh Tin-Hungh oc. A'hneiv haic ih hnoi, gengh lengc jeiv nyei hnoi. Hnangv naaiv meih mbuo yie naaic taux meih mbuo yietc zungv, meih mbuo yietc zungv dauh dauh longx nyei fai? Dongh maiv gaengh gaux oc, haaix zoqc haic. Meih mbuo yietc zungv longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh haiz mbuo nyei waac oc. Tin-Hungh haiz mbuo nyei qiex, zungv mbuo yietc zungv longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei ih hnoi, mbuo buatc maaih orn hnyouv nyei jiu-baang caux jienv mbuo yietc zungv juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv orn hnyouv guanh nyei jiu-baang oc, daaih caux jienv mbuo ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex daaih ih zanc mbuo yie gorngv taux jang, mbuo ih hnoi mbuo maaih i nzunc mbuo nyei fongc horc nyei oc. Dauh nzunc se benx mbuo jiu-baang nyei. Nqa'haav naaiv nzunc se benx mbuo nyei orn hnyouv guanh nyei oc. Benx mbuo yietc zungv orn hnyouv guanh nyei. Jangx jienv oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih nyei en, nziex jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei. Ih hnoi yie aengx duqv juangc nzuonx daaih juangc jienv fu-sux taaih meih, ceng meih, yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, yietc liuz mv goiv yienc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh oc. Yie mbuo gunv yie mbuo maaih ziex nyungc nyei, mv baac meih tengx jienv yie mbuo dauh dauh mingh jiex bun yie mbuo yietc zungv orn-lorqc nyei duqv ceng taaih meih. Zanc yie mbuo yaac a'hneiv nyei, dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo nyei, dongh yie mbuo nyei ndorm muonz yie mbuo maaiz nyanc maaiz hopv nyei wuov deix zinh nyaanh, meih yaac bun yie mbuo jangx jienv taux ih hnoi yie mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo dorh nzuonx daaih jienv jiu-baang, weic zoux gong yiem jiu-baang longc. Mv deix yietc zungv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Laengz zingh ceng, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv longx haic ceix en bun mbuo duqv nyungc fuqv yiem liuz daaih. Naaiv nyungc mbuo haih mingh duqv nzuonx mingh mv baac laaix zinh mbuo gorngv taux mbuo zorqv mbuo maengc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. zuqc biux mengh gorngv haaix dauh daaih taan kuv fienx. Mv baac yie oix surprise mbuo, mv baac gorngv mv baac yie mbuo ninh daaih benx nyuoz bueiv naaiv Yongh Ziou, ninh yiem wuov Gan Sitv jiu-baang dauh wuov kuv kong youz, ninh mbuo i hmuangv hnamv Tin-Hungh haic, ninh mbuo yaac wuov mingh hoqc kauv hoqc dorngh, haih Ging-Sou horpc yiem wuov Janx Sa'laatc wuov duqv ninh mbuo hoqc maaih noic nyei, hoqc duqv hlang nyei, duqv hoqc ziangx bun mbuo wuov hnyouv yiem naaiv Yongh Ziou ninh daaih taan duqv kuv fienx. Baengh orn njaaux oc, mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, se hnangv jangx wuov guaiv youz gorngv nor, yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh hnamv daaih hiuv duqv yie oc. Fu'jueiv mbuox heuc Kaeqv Cou, domh mienh mbuox heuc Yongh Ziou, mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun orn hnyouv guanh, mv mangc faix ih hnoi yietc zungv ninh mbuo bun yie maaih ziangh hoc taux naaiv daaih, yie naaiv duqv dorh Ging-Sou daaih njaaux taux yie ganh oc, njaaux taux yie ganh yaac bun mbuo yietc zungv juangc jienv mangc taux oc. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, yie mbuo nyei fin-saeng zeiz nyei, weic zuqc naaiv orn hnyouv guanh, fu-zinh fin-saeng orn hnyouv guanh, ninh gorngv ninh nyei gong camv nyei, hnangv gorngv haih zoux tengx dorh norm Ging-Sou yiem naaiv, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv mangc faix gorngv bun yie faaux naaiv daaih tengx Ging-Sou. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nduov dorh oc, yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic zungv yiem naaiv daux gaux weic jienv deix oc, weic zuqc faaux naaiv daaih gorngv zaangc bun mbuo, gengh buatc mbuo la'laih nyei zaux kuv tongx dien. Zuqc yie gengh mv gaengh duqv faaux jiex nyungc dorngx, naaiv se benx daauh nzunc, za'gengh oix zaux kuv dongz nyei oc, tov Tin-Hungh tengx jienv. Naaic mbuo jiez gorn oc, mbuo mangc gaax mbuo nyei ih hnoi orn hnyouv guanh nyei dimv daaih, liepc daaih. Ih hnoi ninh mbuo nyei wuov hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic. Hnangv jangx gorngv youz mbuo duqv baaux nzung, ninh mbuo duqv fiev nzung daaih za'gengh gorngv duqv longx gau. Ninh mbuo nyei nzung naaic tengx gorngv nzengc mi'aqv Ging-Sou yiem gu'nyuoz naaiv. Ih hnoi naaiv yie doqc deix dien Ging-Sou nyei waac, weic zuqc wuov jangx nzung tengx mbuo zunh nzengc mi'aqv. Jangx yiem haav Sunday School wuov, muangx jiex yaac duqv taan mi'aqv, dongh deix Ging-Sou zungv. Mv baac ih hnoi mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei en hlo haic se haaix nyungc en. Hnangv naaic mbuo bieqc taux Ging-Sou, mbuo mingh mangc gaax Tin-Hungh nyei en hlo haic. Yiem Ging-Sou oc, E^fe^so Sou da'1 zaang da'6 taux da'7. Jangx wuov guaiv youz mbuo doqc mi'aqv, mv baac mbuo aengx doqc nzunc, mbuo aengx doqc nzunc. Gauh maaih jiex yie zorqv daaih norm nzaangc mingh fai? Ok, duqv yie zorqv mi'aqv. Ok, naaiv mbuo lomh nzoih doqc oc. Torngv deix youh gauh aqv. Mv zeiz yie, yie ganh torngv zuqc yie ganh naaiv, yie mv nongc wuov dauh wuov nauz, yie mv haih. Mouse. The mouse on the computer. Translation. Cows all got something to say. Cow, I don't know. Ok, laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv taux dauh nauz naaiv maaih fin-saeng dorh yiem daaih nyei, maiv dorngx an, daaih ninh tiux jiex ndau mbuo lorz mv buatc. Ok, naaiv mbuo mv longc. Ok, naaiv mbuo nzoih juangc jienv doqc oc. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc oc. Lomh nzoih gan jienv doqc oc. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Ceng yaac laengz zingh hnangv jiex nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih bun yie yietc dauh cong-mengh aiv haic nyei mienh. Mv baac Ziouv aac, meih maiv gemh. Ih hnoi meih bun yie duqv faaux naaiv maaih qangx haih souv mv jiex mienh camv nyei ndo wuov nza'hmien, duqv dorh Ziouv nyei Ging-Sou waac daaih njaaux taux yie ganh, yaac oix bun taux mbuo yietc zungv jiu-baang gorx-muoc gorx-youz dorh nziex dauh dauh duqv juangc jienv hoqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv meih benx yie nyei fin-saeng dorh yie, yaac bun yie haih duqv gorngv deix Ging-Sou waac maiv zeiz yiem nyei eix cuotv daaih oc Ziouv aac. Tov meih dorh yaac tov meih longc meih nyei za'eix yiem meih nyei eix cuotv, bun yie haih gorngv nyei nyungc-nyungc yiem meih daaih cuotv liuz maiv zeiz meih, yie ganh nyei. Tov Ziouv meih dingh jienv yie bieqc bun yie haih duqv gorngv cuotv nyungc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh Ziouv. Tov meih dorh yie norm ziouc benx yie fin-saeng, dorh yie norm ziouc yie juix naaiv jaaix yie ziouc yiem meih naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu singx muoz. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic. Tin-Hungh nyei en hlo haic, jangx mbuo yietc zungv baaux nzung, gorngv taux Sunday school, zungv duqv gorngv nzengc. Weic haaix diuc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic? Tin-Hungh nyei en hlo haic ninh bun mbuo, weic zuqc mbuo baeqc baeqc duqv zipv Tin-Hungh nyei en mv zeiz? Mbuo zuqc maaiz nyei, mbuo mv zuqc maaiz. Tin-Hungh ziouc wuov bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen daic weic njoux mbuo cuotv duqv mbuo nyei wuov zuiz-hlaang, mv zuqc ndongc nyei oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mingh mangc gaax, Tin-Hungh nyei en hlo haic bun mbuo maaih haih duqv haaix nyungc. Ok, hnangv naaic ih hnoi mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor dorh mbuo oc. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic, se maaih haaix nyungc eix leiz? Ih hnoi nyei, yie oix dorh daaih gorngv taux nyei maaih buo nyungc. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic maaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh nyei en haih tiuv yienc mbuo. Da'faam nyungc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv bungx nqoi. Naaiv jangx mbuo nzung gorngv haih dorh bun taux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo bieqc taux da'yietv joux waac, da'yietv joux waac, Tin-Hungh nyei en hlo haic. Da'yietv joux waac gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih duqv njoux. Naaiv gengh mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem haaix. Ging-Sou yiem Tidatc Sou da'2 zaang 11 yiemc. Tidatc Sou da'2 zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh laengz jienv gorngv ninh oc, gorngv Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih duqv njoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ganh buatc mbuo hungx jienv douz-koiv mienh zeiv, ndortv douz-koiv mienh zeiv, mbuo daic mienh zeiv, mbuo maiv duqv njoux aqv. Weic haaix diuc gorngv taux mbuo maiv duqv njoux? Weic zuqc laaix mbuo nyei dauh doic, dauh doic mienh, ong-taaix nyei, ong-taaix nyei, Aa^ndam, Haawaa, Tin-Hungh zeix daaih dunh yunh nzoih nzengc. Maiv nduqc nyungc hnangv maiv muangx waac, zoux dorngc Tin-Hungh zeiv, maiv muangx Tin-Hungh waac zeiv, gan jienv mienv, mienv ndoh jienv mi'aqv, baeng mingh zaaix, baeng mingh yaac mbuo mingh zeiv. ganh, gorngv taux mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh naaiv, mbuo zanc se maaih korv-lienh nyei fai? Tin-Hungh ganh longc nie-mbung ceix daaih nanv mbuo nyei fangx, nanv mbuo zuangv jienv ninh nyei fangx. Hnangv naaic, mbuo maiv muangx waac mv baac zuqc mienv ken jienv mingh, nduov jienv mbuo mingh. Ninh korv-lienh haic mbuo, ninh mv oix bun mbuo ndortv, mv oix bun mbuo daic. Ninh cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen hnangv jangx mbuo doqc norm zeiv. E^fe^so Sou 1 zaang 6 yiemc ninh gorngv, ninh baeqc baeqc bun zeiv mbuo mv zuqc maaiz zeiv ninh nyei ndoqc Dorn. Ninh longc ninh nyei ndoqc Dorn ceix daaih bun mbuo. Mbuo sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn, longc nzuih-nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo duqv njoux. Mbuo gorngv taux ninh en hlo haic duqv njoux naaiv se Tin-Hungh buatc mbuo ndortv. A'jang gorngv mbuo duqv diex norm dorngx bei, diex laaih bei dangh mbuo tengx oc. Gorngv taux mbuo da'yietv nyungc naaiv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux, hnangv jangx yie gorngv nor. Zeiz nyei, Tin-Hungh bun ninh nyei en hlo haic njiec taux baamh gen, bun ninh nyei Dorn zeiv, ninh nyei Dorn daic weic mbuo zeiv, daaih njoux mbuo zeiv. Mbuo nduqc nyungc sienx kaux, nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo duqv njoux. Gorngv taux Tin-Hungh en hlo haic bun nyungc, bun mbuo duqv njoux. Dongh naaiv se nyungc zeiv yie oix zorqv norm, dien norm nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux. Yiem Ging-Sou maaih ziex dauh mienh camv haic. Yie oix dauh dauh mienh benx nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Mv dauh mienh yie hiuv duqv gorngv maaih mienh yaac hiuv duqv nyei, maaih camv dauh hiuv duqv, maaih camv dauh yaac mv hiuv duqv. Hnangv gorngv benx hnangv yie nor, zinh ndaangc hnoi yie mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie gox sienx daaih nor yie mv hiuv. Naaiv se yie gorngv taux Saa^maa^lie wuov dauh janx-muangz wuov. Saa^maa^lie wuov dauh janx-muangz weic zuqc ninh benx Janx zeiv. Janx naaic benx mbuo naaic, wuov norm ziangh hoc naaic Yiutai Mienh heuc Janx naaic, mbuo yaac benx Janx. Mbuo yaac benx Janx weic zuqc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih, mv guanh mv fingx Janx, mv fingx mienh naaiv, ninh mbuo fu'nux mienh. Tin-Hungh ginv daaih ninh mbuo njoux ninh mbuo fingx mienh hnangv. Mv baac mbuo buatc taux Yesu njiec taux baamh gen oc. Yesu njiec taux baamh gen, I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv ninh mingh haaix ndau zunh doz gorngv longx nyei jauv, mv baac Faa^li^si Mienh haaix zanc lorz qangx mingh, zuov jienv ninh gorngv dorngc, zorqv ninh fai oix zoux cunv zoux doqc bun ninh fai. Mv baac hnangv naaic ninh oix mingh bun taux ganh fingx mienh duqv njoux. Saa^maa^lie janx-muangz, dauh janx-muangz yie hiuv duqv gorngv maaih mienh hiuv, maaih mienh yaac mv hiuv yaac maaih nyei. Weic zuqc ninh yietc dauh janx-muangz naaiv, ninh mengh dauh naaic maiv nangc longx nyei janx-muangz. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih mengh dauh waaic nyei m'sieqv dorn. Mv baac yie mv zeiz gorngv mbuo sieqv dorn oc. Naaiv yie gorngv taux dauh janx-muangz hnangv, mbuo tov mbuo guangc nyei zuiz. Weic zuqc ninh ndorm muonz bieqc cuotv naaic ninh nyaiv haic. Ninh maiv nangc doix mienh camv. Ninh maiv haih dongh mienh camv zoux gong nyei ziangh hoc fai mienh camv bieqc cuotv nyei ziangh hoc fai, ninh maiv haih zoux, weic zuqc ninh nyaiv naaic, ninh mv oix buangh mienh naaic. Hnangv naaic ninh ginv naaiv lungh aanx zanc nyei ziangh hoc mingh zaangh wuom zeiv. Norm wuom-kuotv mbuo jangx duqv haaix dauh wetv daaih nyei fai? Yie hnamv daaih Yaakopv wetv daaih nyei wuom-kuotv. Hnangv naaic Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv, mv baac ninh mingh zuov jienv norm wuom-kuotv. Saa^maa^lie janx-muangz taux naaic, ninh gan janx-muangz tov wuom. Janx-muangz gorngv, Meih Yiutai Mienh meih fungc gan yie mbuo tov wuom hopv, mbuo zungv funx yie mbuo oc. Ninh caux wuov dauh janx-muangz nyei naaic gorngv lauh nyei weic zuqc ninh gorngv cuotv nqa'haav laai ninh gorngv, Meih duqv nyei wuom hopv liuz nor, meih jaa mienh nyei, meih zungv maiv cie wuom naaic nor maaih, ga'naaiv haih bun wuom nyei hopv. Ninh maiv hiuv duqv gorngv Naaic se Me^saa^yaa njiec nziv daaih. Nqa'haav laai ninh duqv hiuv duqv gorngv naaiv Yesu se benx Njoux Ziouv. Hnangv naaic, ninh ziouc zipv Yesu norm ziouc ninh duqv njoux. A'hneiv nqoi ninh ziouc tiux jienv nzuonx, ninh mbuox taux ninh mbuo nyei laangz zaangc, ninh tiuv nzengc ninh zeiv ninh naaic, ninh duqv njoux daaih. Ninh maiv gunv hnamv zeiv naaic norm hnoi naaic, ninh mingh mbuox Saa^maa^lie Janx yietc zungv daaih lorz Yesu. Zeiz nyei oc. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux I^saa^laa^en, ninh mbuo ganh zungv maiv zipv. Yesu mingh lorz Saa^maa^lie Janx bun ninh mbuo, bun dauh ziangh hoc zipv. Yaac norm ziangh hoc m'deix Janx yaac camv nyei daaih taux. Yaac Yesu yiem naaic bun ninh mbuo ganh yaac duqv sienx Tin-Hungh camv gau. Naaiv se benx da'yietv nyungc, Tin-Hungh nyei en hlo haih bun mienh duqv njoux. Maiv zeiz daan bun I^saa^laa^en, bun lungh ndiev mienh, bun zuangx mienh, nduqc nyungc hnangv sienx kaux ninh nyei Dorn nyiemc. Zeiz nyei oc, naaiv mbuo borqv jienv mbuo mingh mangc yiemc Ging-Sou oc. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc. Mbuo zuqc maaiz nyei fai? Tin-Hungh nyei en naaiv, ninh bun mbuo baeqc baeqc duqv zeiv, mbuo maiv zuqc bietv zeiv, mbuo maiv zuqc nduov tiuv haaix nyungc zeiv. Naaiv ninh gorngv mengh nyei, mv zeiz yie gorngv oc. Daaih Tin-Hungh nyei waac gorngv, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en zeiv. Zeiz nyei, dauh dauh mbuo duqv njoux mbuo weic nyiemc Ziouv Yesu, kaux ninh nyei nziaamv. Naaiv Tin-Hungh nyei en hlo haic, bun mbuo duqv njoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic mbuo mv guangc coc aqv, jang yie laaix computer mv zoux gong, bei guangc mbuo ziouc ziepc norm buon mi'aqv, mbuo borqv jienv bieqc da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac gorngv taux Tin-Hungh hlo haic, hlo haic. Tin-Hungh nyei en haih tiuv nyiemc mbuo. Mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem haaix. E^fe^so Sou, yie kungx longc E^fe^so Sou camv hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Da'4 zaang 23 yiemc taux 24 yiemc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih doqc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zungv zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Haa^le^lu^yaa, aamen. Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh ndortv ndoqv haic. Weic haaix diuc ninh gorngv Tin-Hungh nyei en haih tiuv yienc mbuo? Weic haaix norm dorngx haih tiuv yienc mbuo? Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc. Hnangv jangx mbuo nor, duqv nyiemc duqv sienx liuz, mbuo duqv njoux, hnangv naaic mbuo zuqc zuangv bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei loz-maengc, ei jienv ninh nyiemc, sienx, zoux ei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv tiuv. Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac, yie oix dorh diuh gouv daaih gorngv bun mbuo muangx. Naaiv kungx Ging-Sou nyei gouv hnangv, yie mv dorh haaix norm dorngx gorngv. Weic zuqc yie buatc dauh mienh nor za'gengh longx haic yiem Ging-Sou. Mbuo hnoi-hnoi mbuo dorh ninh nyei sou daaih doqc mv zeiz, mbuo jangx duqv haaix dauh? Baulo fin-saeng oc. Baulo fin-saeng nyei maengc naaiv yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh mienh zungv aav lamh deix laanh laanh mienh hiuv duqv. Ih hnoi mbuo hnoi-hnoi longc nyei Ging-Sou. Weic zuqc ninh nyei maengc naaiv ninh sienx Tin-Hungh, gorngv ninh sienx Tin-Hungh longx haic, ninh ei Mose nyei leiz-latc, ninh gan Faa^li^si wuov guanh mienh. Ninh zoux nyei, ninh gorngv ninh funx ninh sienx longx haic Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh zoux hiuv, ninh zoux dongh Tin-Hungh mv zeiz, ninh zoux dongh Yesu mv zeiz. Ninh nyei maengc naaic ninh maiv goiv yienc. Ninh nyei maengc naaic ninh corc se maaih zoux cunv zoux doqc. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo jangx jienv nyei oc, dongh ninh cuotv jauv mingh oix mingh zorqv sou daaih zoux cunv zoux doqc Yesu. Ninh mingh gan jienv ndaamv-jauv mingh Ndaa^matv^gatc Zingh zeiz, mingh gau taux ndaamv-jauv, Yesu hnangv nor zoux nyungc bun ninh, bun gu'nguaaic lungh ziux jiez daaih zorqv ninh m'zing ziux mbuov mi'aqv saah. Wuov norm ziangh hoc ninh ziouc naaic zeiz oc, Tin-Hungh, Yesu dau ninh ni, meih fungc hnangv naaic zoux oc? Naaiv norm hnoi ninh ziouc zieqv duqv Tin-Hungh, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Ninh ziouc tiuv goiv ninh nyei maengc, goiv yienc ninh nyei maengc. Hnangv haaix nor zoux? Maiv funx maengc nyei yiem naaiv norm hnoi jiez gorn zunh jienv Yesu nyei kuv fienx mingh. Maiv gunv baamh mienh zorqv duqv ninh daaih nqemh ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac, zorqv ninh yietc zungv mborqv mbu'ziex bin. 39 bin, za'gengh mborqv duqv mun gau. Mv baac ninh mv bungx guangc weic zuqc ninh nyei maengc zinh ndaangc hnoi ninh zoux nyei, ninh funx ninh sienx longx Tin-Hungh. Mv baac ninh dorh daaih funx maah, ninh maiv tiuv. Dongh naaiv norm hnoi, Yesu ganh tiuv ninh nyei maengc, tiuv ninh nyei za'eix, bun ninh nyei maengc zuangx Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux ninh, ninh duqv zipv daaih. Maiv gunv mienh zorqv duqv ninh daaih dorh mingh mborqv, dorh mingh zungv zong ziex nzunc naaiv oc, ninh mv baac zungv zong nzunc naaiv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv gunv haaix baac ninh nyei maengc ninh tiuv ei zuangx Tin-Hungh, zuangx Yesu, ninh gan jienv Yesu mingh. Zeiz nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en haih tiuv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv Baulo ninh mingh gau taux ndaamv-jauv, Yesu bun ninh tiuv ninh nyei maengc. Ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, zipv daaih ninh tiuv ninh nyei maengc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo zeiz nyei oc, mbuo dauh dauh orn hnyouv guanh. Yie hiuv duqv gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo duqv zipv Yesu daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv daaih, mbuo liepc norm guanh daaih mv zeiz, mbuo aengx bun ganh dauh aengx duqv zipv caux jienv mbuo mv zeiz. Yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh mienh yaac maaih nyei, mbuo nyei loz-hnoi nyei maengc mv gaengh guangc nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh tiuv nyei ziangh hoc mbuo maaih nyei oc. Mienh muoz-doic aac, yie gorngv ganh dauh yaac zeiz, yie gorngv zuqc mun ganh dauh. Yie tov bun taux yie ganh nyei maengc. Yie ganh nyei maengc yie hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei jiu-baang fai yie mbuo juangc laangz mienh fai yiem ziex norm dorngx nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo hiuv nyei oc. Weic zuqc nyei maengc naaiv yie mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei maengc naaiv, yie za'gengh yietc dauh mienh naaiv. Yie hnamv daaih yie mingh taux mbuo biauv nor mbuo mv koi gaengh ndie bieqc yiem loz-hnoi ziangh. Za'gengh gorngv joux waac naaiv yie yaac mv zeiz gorngv yie ganh zatv yie ganh nyei. Weic zuqc yie yietc dauh mienh naaiv za'gengh hnangv mienh gorngv nor, za'gengh waaic haic. Gengh mbuo zungv gorngv mv taux hnangv Baulo wuov joux waac. Yie nyei maengc naaiv yie mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh, yie mv duqv goiv yienc, mv duqv tiuv yienc nyei ziangh hoc, weic haaix diuc yie gorngv waaic? Weic zuqc yie maaih buo dauh fu'jueiv, biei dauh fu'jueiv, yie bun nyei auv-jueiv ganh yungz, bun nyei auv-jueiv ganh dorh. Yie ni mingh zoux liuz gong duqv nyaanh dapv jienv mingh haaix? Mingh borngz, hopv diuv ndauv zinh, zoux pli plaaix, caux jienv doic dorh nyaanh mingh forngx ndauv zinh. Mv deix waaic haic nyei sic naaiv za'gengh mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo ziouc zuqc yie gorngv taux yie waaic nyei jauv weic haaix diuc yie gorngv, weic zuqc yie gorngv ganh dauh naaic yie gorngv mv duqv, yie gorngv nyei maengc. Nyei maengc naaic yie duqv paanx jiex daaih, yie duqv jiex daaih. Yie maaih ziex nzunc. Mienh muoz-doic, yie mv gorngv camv, yie gorngv deix dien hnangv oc. Weic zuqc yie nyei maengc naaiv yie maaih hopv diuv. Zoux baac gong maiv nzuonx biauv, nyaanh duqv mbu'ziex dapv jienv caux jienv doic mingh baav. Hopv diuv, mv daan mbuo naaic ndouv zinh, aengx gauh waaic jiex mingh. Hien sieqv naaiv waaic jiex, waaic dingc nyei yiem naaiv lungh ndiev nyei gorngv cuotv nyei, mv baac nyei auv korv-lienh yie, nyei auv za'gengh hnamv yie. Maiv gunv ndongc haaix nyei waaic, maaih ziangh hoc dorh jienv sieqv fai dorh jienv mienh nyei mienh fai daaih taux auv-jueiv caux se gorngv waac longx nyei, ndongc naaiv nyei gengh se haih nyaiv gorngv-fungc. Hnangv naaic mbuo zuqc tiuv oc mbuo nyei maengc naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh caux se mv baac yie benx nduov janx-jouh huaax mienh, jouh huaax mienh. Hnangv naaic yaac ninh hnangv maa nor dorh jienv maaih hnyouv korv-lienh hnangv. Tin-Hungh nyei en nzie taux ninh, Tin-Hungh nyei en nor. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh hiuv Tin-Hungh ndaangc. Hnangv naaic yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc mv gaengh daic, haih tiuv daaih jangx jienv ih norm hnoi nyei auv haih korv-lienh yie ndongc naaiv camv. Dongh mv deix naaiv mienh muoz-doic aac, haaix dauh maaih nyei lorqc, tiuv aqv. Hnangv Baulo nor tiuv gorqv, mv dungx zuotc, mv dungx ei, duqv ei kaeqv zou oc. Weic zuqc waaic haic mv dauh kaeqv zou naaiv. Baac ih hnoi naaiv Yongh Zioux yiem naaiv, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc duqv goiv nyei hnyouv tiuv njiec weic zuqc Tin-Hungh bun yie buatc taux ninh nyei en oc. Maaih ih norm hnoi yie haih duqv faaux naaiv daaih haih gorngv duqv joux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv muangx. Mbuo ni, ih hnamv daaih laanh laanh mienh mbuo mv oix gorngv oc. Yietc laanh maaih deix nyei weic zuqc mbuo nyei loz-maengc mbuo mv gaengh duqv tiuv nyei ziangh hoc. Mv gunv gorngv camv deix zoqc deix dauh dauh maaih, mv baac mienh muoz-doic, kaux Tin-Hungh tengx daux gaux weic bun yie haih souv duqv wuonv Tin-Hungh, mv dungx bun yie hnangv ninh mbuo gorngv nor, dungx naaic nzaaux ninh sin duqv gorngv, ninh gorngv, mv baac hitv deix dangh wuov aengx duqv ninh njang nzuonx daaih wuov, wuov yangh mv oix mangc naaiv, daux gaux weic jienv kaux Ziouv nyei qaqv, kaux Tin-Hungh, kaux Yesu nyei nziaamv, haih duqv tiuv yietc, weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih tiuv yietc. Hnangv naaic mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou oc. Yiem Tidatc da'2 zaang 12 yiemc, naaiv nyungc en, naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh naaiv, dongh maiv taaih Tin-Hungh, dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh zoux baengh fim nyei yaac gan longx Tin-Hungh. Zeiz nyei zaangc. Naaiv mv zeiz yie gorngv, Tin-Hungh gorngv. Zeiz nyei ni, dongh naaiv aqv, bun mbuo haih nitv, haih zuangv Tin-Hungh, haih goiv yienc, cingx daaih mv zoux waaic nyei jauv hnangv loz-hnoi wuov dauh Yongh Ziou nor, zoux waaic nyei sic, haih bun mbuo haih gan jienv Tin-Hungh mienh gunv duqv ganh dongh naaiv nyungc, naaiv Tin-Hungh gorngv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh hiuv duqv gorngv nzunc baav dongh wuov zinh ndaangc hnoi mbuo maiv gaengh duqv goiv yienc nyei ziangh hoc, mbuo yaac maaih deix baav mv baac jaa-ndaangc simv nqoi, haih gunv duqv ganh, haih zoux horpc Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo laanh laanh mienh cingx daaih tiuv yienc. Maiv gunv gorngv mbuo ganh zoux mv duqv lorqc, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Daaih mbuo borqv jienv bieqc da'faam joux waac. Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv bungx nqoi. Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, naaiv mbuo juangc jienv doqc oc. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh dorn-hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Za'nyauv, Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih duqv bungx nqoi. Weic zuqc Tin-Hungh ganh baeqc baeqc bun Ziouv Yesu ninh nyei Dorn-hnamv njiec baamh gen daic weic mbuo, maaiz mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, bungx nqoi mbuo. Nduqc nyungc hnangv haaix jangx, lorz jiex jangx ndiev daaih gorngv ni oc. Matv^taai Sou, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, dongh naaiv diuc, ninh ceix nyei Dorn-hnamv bun mbuo naaic maiv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv njoux, zeiz mbuo nduqc nyungc sienx kaux nyiemc caux ei jienv zoux, mbuo duqv bungx nqoi. Gorngv taux bungx nqoi oc, yie bun mbuo duqv hiuv duqv weic haaix diuc gorngv bungx nqoi. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc hnoi yie aengx nzuonx taux tin deic douh. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix ziangx nyungc-nyungc oc, zeix taux baamh mienh. Mbuo mingh dorngc jauv, dongh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mingh gan zuqc mienv, mingh hnangv naaic mienv zorqv mbuo ndoh jienv. Mbuo mv zeiz bungx nqoi mienh, zeiz norm ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc mienv ndoh jienv mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih gorngv, ninh, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv muangx nyei qaqv mv. Weic zuqc ninh bun Ziouv Yesu njiec baamh gen daic cuotv ndutv mbuo nyei zuiz-limc zuiz-qaqv. Mbuo maiv qiemx nduov mienv nyei zaeqv, mbuo maiv qiemx mienv nyei nduov, maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, daic weic mbuo. Mv baac oc, hnangv gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv weic ninh nyei Dorn mi'aqv, mv baac mbuo maiv zipv ninh. Tin-Hungh nyei Dorn daic fai ninh duqv haaix nyungc? Baeqc baeqc daic mv zeiz, ninh mv duqv haaix nyungc zeiz, mv maaih haaix nyungc bun taux mbuo zeiz. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc ninh daic bungx nqoi mbuo nyei zuiz, zutv nqoi mbuo nyei zuiz-limc, bun mbuo duqv nduov bungx nqoi. Gorngv taux bungx nqoi, weic zuqc mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc, mbuo gan jienv zuiz mingh nyei ziangh hoc, weic haaix norm dorngx yie gorngv taux mbuo gan zuiz mingh nyei ziangh hoc? Mbuo naaic maaih ziangh hoc naaic mbuo, dongh mbuo sienx mbuo nyei loz zong-zei nyei jauv, mbuo mv duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc naaic, maaih ziangh hoc bun mbuo naaic kouv gau, bun mbuo nyei mienv naaic morh gau mbuo naaic jiex ndaangc. Weic zuqc mbuo naaic sienx jienv mienv nyei ziangh hoc naaic mbuo gamh nziex. Weic haaix diuc mbuo gorngv mbuo gamh nziex? Mienv naaic ninh mv ndongc mbuo guai aqv. Zien-zien naaic ninh mv nangc ndongc mbuo guai, ninh gauh hungh mbuo. Mv baac mbuo daaih maaih wuov nyungc eix mi'aqv, mienv ndoh jienv bun mbuo naaic mbuo mv haih cuotv oc. Mbuo gorngv taux mienv gauh hungh mbuo naaic, yie gorngv norm dorngx naaiv yie bun cing mbuo duqv hiuv oc. Weic zuqc mbuo naaic gorngv-baeqc nduov duqv mienv nyei zeiv. Haaix nor gorngv-baeqc nduov duqv mienv aac? Mbuo mingh zuqc zeiv zoux daaih mbuo la'guaih gorngv yietc gorngx huaax benx 10 gorngx, 100 gorngx naaiv, mbuo gorngv-baeqc nduov ninh zeiv la'guaih hlinh mbuo nyei nduov zeiv daaih nduov ninh. Mv baac mbuo mingh sienx ninh zoux nyungc weic zuqc mbuo daaih gan zuiz daaih. Liemh maiv maaih mbuo wuov baac mbuox ninh gorngv 100 gorngx, 1000 gorngx, mbuo haaix bun ninh hnangv. Mienh longx naaic fai gorngv ndongc naaiv, ndongc naaiv jienv huaav naaic, mbuo zungv longc mbuo nyei buoz naaic longx mv bieqc, gorngv heuc ninh bieqc naaic gu'nyuoz. Zeiz nyei. Aqc daic aqc zuangx oc. M'deix jauv naaic mbuo naaic, wuov naaic, mbuo ganh hiuv duqv hnangv. Zeiz nyei. Mbuo ganh zoux daaih, mbuo ganh mingh zaangc mingh dongh naaiv, mbuo nyei zuiz ndoh jienv Tin-Hungh gorngv, ninh oix cuotv dangx nor bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo weic bun mbuo ndutv nqoi, maiv dungx mingh gan aac. Yie aengx gorngv yietc nyungc maah, dongh loz-hnoi yie mv gaengh duqv Tin-Hungh lorz buatc yie nyei ziangh hoc, yie oix dorh ndau wuov ganh dauh gorngv, dorh yie gorngv oc. Weic zuqc mbuo sienx jienv mbuo loz ziangh-maengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix lamh deix longc auv naaic, mbuo zuqc mingh naaic mienh camv zeiv. Naaic gaax dieh hnoi yie duqv dorn duqv jueiv daaih naaiv, yie hnangv naaiv zoux, gorngv, O, yie oix zuqc haih mbopv guaax, haih nduov sipv wuonh, mbuo zuqc haih siou ging zoux mv deix jauv ni. Meih yiem jienv mienv nyei ziangh hoc, wuov zanc hnoi naaic gaax nyei mbopv guaax naaic ndongc haaix aqc, aqc deix nyei lorqc. Mbopv guaax dorn nie, zengv aqc deix nyei lorqc. Yie siou ging m'norm nor, mv daaih aqc. Yie maaih mbu'ziex joux waac, mv daaih maiv mbu'ziex joux waac. Ok, yie yaac daaih oix longc auv aqv. Yie gan dauh sieqv dorn, tengx sieqv dorn bietv. Yie tengx meih bietv m'jing daaih mangc gaax, nqa'haav yie duqv fu'jueiv maaih jorm maaih namx nyei ziangh hoc naaiv yie oix zuqc zoux oc. Hnangv naaic yie mingh taux, mingh muangx ninh njaaux ziangx yie. Yie gengh jauv yie duqv fu'jueiv daaih. Duqv fu'jueiv daaih nyei ziangh hoc liuz nzunc hnoi, fu'jueiv sin jorm nqorngv mun butv juangv zeiv. Maiv morngx maiv liuz wuov ndie-sai zeiv yiem mbuo nyei deic-bung naaic. Mv nzunc hnoi maaih haaix nor zoux, daaih zuotc jienv ninh zoux niaa oc. Mv nzunc hnoi meih zorqv meih fu'jueiv nanv jienv daaih mingh huangx meih nyei fu'jueiv m'nqorngv aqv oc. Mv nzunc hnoi huangx tin huangx deic, nau ndortv domh kaatv naaic hnangv gorngv nduov lengc cekv nduov zeiv. Zoux haaix fu'jueiv nyanc daaih dangh jaax-jaa daaih sin jorm gormx daaih, butv juangv daaih ndatc ndatc nyei mv nzunc hnoi, kouv gormx fuc. Naaiv norm dorngx naaiv, yie zungv jangx duqv nyouh mienh muoz doic, yie gorngv zuqc nor mbuo tengx collect nyei oc. Mingh hoc ninh mbuo gorngv guaix lungh aqv, mbuo ong hoc ga'ndiev ndau maaih Tin-Hungh hoc oc, mbuo mangc gaax. Tin-Hungh hoc mv zeiz haaix dauh hoc aqv. Guaix lungh aqv, mbuo ong hoc ga'ndiev nduov, Tin-Hungh hoc naaic mangc gaax. Yie zungv zuotc duqv deix nyei zuotc mv baac mv zien, mbuo mv dungx jatv nyei oc, mbuo tengx collect nyei oc. Ninh gorngv, tien hlaax lauv longh daax, dix hlaax la'gong daax fai? Gorngv nzauh dix hlaax lauv longh daax oc, tien hlaax la'gong daax, dix hlaax lauv longh daax oc. Zungv mouv fongx lengc cekv daaih dangh daaih haeqv fu'jueiv nyanc tin deic nyei, zoux haeqv fu'jueiv, mv zeiz gorngv siou ging longx oc. Fai zoux fu'jueiv butv jaa butv baengc, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi Tin-Hungh goiv yienc bun yie haih duqv bungx nqoi weic zuqc Tin-Hungh nyei en hlo haic, bun yie duqv zipv mingh daaih, yie haih duqv bungx nqoi. Tin-Hungh zorqv ninh nyei hlang cuotv dangx, bun Yesu cuotv dangx bun yie duqv bieqc, duqv caux Tin-Hungh gorngv waac hnoi-hnoi, doix zuqc yie nyei fu'jueiv mv longx fai? Yie zueiz jienv ndau gueic jienv ndau muoqv jienv maanz jienv yie fu'jueiv nyei m'nqorngv daux gaux yietc hnoi 100 joux, yietc hnoi 1000 joux, yie mv zuqc ndortv dorn aqv. Tin-Hungh mv daaih lorz yie zeiv. Naaiv Tin-Hungh nyei en hlo haic, bun yie haih duqv nduov bungx nqoi, bun yie haih duqv tiuv, bun yie haih bungx nqoi cuotv dangx. Yesu njiec baamh gen daaih, Tin-Hungh bun Yesu dongh mienh zorqv ding jienv ninh nyei ziangh hoc, ninh dangx qiex nyei ziangh hoc zoux. Ninh ganh nyei sin ninh zorqv maeqv nqoi wuov tongx, wuov qongx wuov, mbaeqc gaengh ndie wuov oc. Bun mbuo maaih bungx nqoi mbuo mingh yietc zaangc mingh caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo maiv zuqc gamh nziex. Gunv bungx hnyouv, yietc hnoi daux gaux 10 nzunc, weic zuqc mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zuiz ninh ndoh jienv mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv ga'jang yie gorngv nor aqv, gorngv mbuo zoux longx nor, mbuo zuqc se saauc norm katv haeqv mbuo fu'jueiv nyanc deix deix. Yiem naaiv zuqc se haiz jaa maiv longx daaih, mienh muoz-doic, cin duqv zoux naaiv. Mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv, caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo duqv bungx nqoi weic zuqc Tin-Hungh nyei en hlo haic bun mbuo duqv bungx nqoi cuotv dangx mbuo nyei zuiz-hinc zuiz-zaeqv, mbuo maiv maaih hnyouv, mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ni dauh dauh, yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh orn hnyouv guanh yietc zungv weic naaiv. Tin-Hungh nyei en hlo haic bun mbuo dauh dauh zungv dorh jienv mbuo nyei hnamv daaih bun taux ganh dauh oc, weic zuqc mbuo duqv bungx nqoi mingh dongh wuov maaih norm baav dorngx, Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, norm-norm dorngx, norm baav dorngx maiv gaengh duqv bungx nqoi nyei dorngx, mbuo maaih buonc yaac oix zuqc bun kuv fienx taux, bun hnangv mbuo duqv bungx nqoi. Se naaiv mbuo aengx borqv jienv mingh yiemc Ging-Sou. Yiem Hipv^lu Sou da'2 zaang 14 yiemc, 15 yiemc naaiv i yiemc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc doqc oc. Ninh heuc naamh nyouz wuov deix se maaih orv maaih nziaamv nyei mienh. Yesu ganh yaac benx baamh mienh maaih orv maaih nziaamv. Fih hnangv nyei oc, hnangv naaic, weic ninh daic mingh, ninh haih mietc nzengc maaih lingc bun mienh zuqc daic wuov dauh. Naaiv se mienv. Hnangv naaic, Yesu ninh za'gengh, Tin-Hungh bun Yesu njiec zorqv deix njimc nyei jauv mietc nzengc, mienv nyei hungh mietc nzengc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, se mienv nyei hungh, se mienv nyei hungh. Yaac bungx nqoi ziangh seix zuqc zoux nouh weic gamh nziex haic daic nyei mienh dongh yie. Mbuo maiv gaengh duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc, mbuo gamh nziex gorngv mbuo mienv zuangx, zungv gamh nziex. Naaiv nzunc mbuo weic mbuo nyei Tin-Hungh nyei en hlo haic, bun mbuo haih duqv bungx nqoi. Naaiv Tin-Hungh ganh gorngv mbuo sienx kaux nyiemc ninh, laengz zipv ninh, dongh mbuo duqv bungx nqoi. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic, mbuo kaux bangc mbuo nyei Tin-Hungh bun wuov Yesu njiec daaih njoux mbuo, kaux Yesu nyei nziaamv, mbuo dauh dauh mienh yaac duqv bungx nqoi. Mbuo dauh dauh mienh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh nyei en hlo haic bun mbuo dauh dauh mienh yaac duqv bungx nqoi. Yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh mienh duqv bungx nqoi. Mbuo bun taux mbuo duqv liuz, mbuo yaac jangx taux ganh dauh dongh wuov, hnangv jaax yie gorngv nor, yiem ziex norm guoqv ziex norm dorngx maiv gaengh duqv bungx nqoi nyei, mbuo yaac maaih buonc oix zoux. Yie jangx duqv nyei, njien-youh fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang mv baac mienh hnoi haic naaiv, mv gaengh nangc lauh naaiv yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv baac duqv zoux yietc norm hlo haic nyei zingh en bun taux ndau wuov Việt Nam nyei mienh, yie haiz ninh mbuo mbuox taux mienh oc, mbuo yietc zungv jiu-baang oc, daan mbuo naaiv duqv ziex norm jiu-baang gapv jienv yaac hiuv duqv oc. Ninh mbuo duqv mbuox yie gorngv gengh laengz zingh haic naaiv, mienh nor fin-saeng mbuo nyei jiu-baang duqv ceix. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo yietc zungv mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei se maaih da'yietv nyungc mbuo hoqc jiex daaih, Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh nyei en haih tiuv mbuo nyei maengc, ziangh mbuo duqv hoqc jiex daaih. Da'faam nyungc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv bungx nqoi, gorngv nyungc-nyungc bun taux Tin-Hungh nyei en mbuo duqv nzoih. Yietc zungv yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Gorngv daaih mbuo bun hnyouv nyei, tov Tin-Hungh ganh haih bun mbuo haih duqv zipv dongh ninh, dongh naaiv deix Ging-Sou waac. Tov dauh dauh haih yiem naaiv Ging-Sou bun hnyouv fai cuotv liuz mv bun hnyouv, tov Tin-Hungh ganh zoux fin-saeng dorh daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ceng yie laengz zingh hnamv jiex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv aac, weic bun yie yietc dauh cong-mengh mienh, longx nyei mienh, maiv haih gorngv, mv baac Ziouv aac, bun yie duqv gorngv nzengc deix Ging-Sou waac, juiz deix Ging-Sou waac, mv deix buo joux waac, njiec taux yie mbuo, njiec taux yie ganh, bun taux naaiv nyei zungv gorx-youz, gorx-youz yiem naaiv yietc zungv yiem ih hnoi nyei mienh. Dongh naaiv meih nyei en hlo haic bun yie mbuo duqv njoux, duqv goiv yienc, duqv tiuv yienc, caux duqv bungx nqoi weic meih nyei Dorn, weic Yesu Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih nyei en gengh hlo haic, tov deix Ging-Sou waac njiec taux yie mbuo dauh dauh mienh, ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh. Laengz zingh Ziouv, naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Gorngv muoz-doic se benx mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei muoz-doic. Mv sienx nyei yaac se zeiz, yaac dongh zuqc maaih muoz-doic mv gaengh sienx Tin-Hungh deix, daaih zuqc nyei baaix naaiv se duqv muangx fin-saeng. Zuqc nyei kuv doz, Tin-Hungh nyei kuv waac hnamv yaac korv-lienh mbuo, duqv muangx jiex daaih se za'gengh longx haic wuov nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv Ziouv nyei njoux en, duqv Ziouv nyei fuqv. Yie hnoi oix tov deix ziangh hoc wuov nyei baaux diuh nzung. Diuh nzung se benx siang bun yie. Yie buatc cuotv yiem mbuo nyei hmien sou Facebook. Gorngv daaih ndau wuov eix leiz longx gau, mbuo baaux yaac kuh muangx gau lorqc, mv baac yie mingh gox mienh daaih qiex maaih, yie mv baac mv kuh muangx se mv haih fungc zoux, mv baac se muangx nzung nyei eix leiz. Ndau wuov yie tov mbuo muoz-doic za'gengh jienv muangx oc. Diuh nzung naaiv yie buatc cuotv haaix jaax yie gorngv naaiv yie wuov hmien sou Facebook wuov, mbuo baaux muangx gau lorqc. Mbuo yaac maaih mbuo gorngv ndau wuov ดนตรี zorpc jienv. Yie yietc liuz baaux nzung naaic yie mv haih gan ดนตรี naaiv, yie mv heuc mienh muoz-doic za'gengh baaux. Yie ganh mienh hoqc mienh, mienh hoqc mienh baaux aqv. Yie za'gengh longc hnyouv yie baaux lorqc, hnangv maaih deix mienh muoz-doic gorngv daaih gorngv yie guaih baaux lorqc, mv zeiz, yie mv zeiz guaih baaux, za'gengh longc hnyouv baaux. Yie duqv yietc ganx, yietc yiemc, gorngv yietc hmuangv ndaangc bun mbuo muoz-doic muangx oc. Yie maiv maaih yietc hnoi la'kuqv. Yie gengh hnoi-hnoi qiemx zuqc. Yie maiv la'kuqv jangx taux Tin-Hungh. Yesu nyei waac gorngv daaih yietc liuz zien nyei. Hnamv mienh ninh gengh hnamv zien, Ziouv yaac laengz ngaengc waac bun mbuo. Yietc zungv se maaih buo, hnangv gorngv nor, wuov nyei nzung kuh muangx nyei, ganh nyei qiex mv kuh muangx aqv. Tov mbuo mienh muoz-doic tengx jienv muangx gaax. Ndau wuov deix norm mbuo bieqc wuov mienh sou nor mbuo duqv haiz. Yie maiv maaih yietc hnoi la'kuqv. Yie gengh hnoi-hnoi qiemx zuqc maiv la'kuqv jangx taux Tin-Hungh. Yesu nyei waac gorngv daaih yietc liuz gengh zien. Hnamv mienh ninh gengh hnamv zien, Ziouv yaac laengz ngaengc waac bun mbuo. Ziouv hnamv mbuo yietc liuz yietc seix, maiv daan hnamv naaic seix, taux diex seix ninh yaac hnamv mbuo. Mbuo gorngv mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh yaac maiv liuc nzin. Faanh mbuo dorngc liuz tov ninh maiv liuc nzin, corc guangc zuiz bun. O Tin-Hungh nyei waac za'gengh gaam, mueiz dorngx mbuo haih gaamv, Ziouv nyei waac corc aengx gauh gaam. Tin-Hungh nyei waac yie dorh daaih zoux ndie, yaac maaih haaix dauh hnamv yie, longc Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Sung jiex buoz daaih daux gaux, oix tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh zipv jienv yie lingh wuonh. Yie maiv goiv yienc, yie gengh yietc liuz hnamv ninh. Ziouv sin fungx zunv bun Ziouv, zunv dingc fiem jeiv sienx Ziouv nduqc dauh. O Tin-Hungh nyei waac za'gengh gaam, mueiz dorngx mbuo haih gaamv, Ziouv nyei waac corc aengx gauh gaam. Tin-Hungh nyei waac yie dorh daaih zoux ndie, yaac maaih haaix dauh hnamv yie, longc Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Laengz zingh oc. Okay, laengz zingh oc. Okay, Tiffany? Gorx-youz dorh mbuo, mbuo hnyouv guanh ziangh hnangv doic. Dangh naaiv Tiffany baaux liuz nor, aengx koi bun mbuo jiu-baang hnangv doic dongh hnyouv guanh gaax haaix dauh mbenc duqv maaih leiz jeiv nzung nor, maaih leiz jeiv nzung nor. Okay, maaih leiz jeiv nzung nor faaux oc. Okay, laengz zingh oc. Dangh after Tiffany. Hello, laengz zingh oc. Yie oix baaux diuh wuov ninh mbuo nyei bieiv zeiv nyei wuic nyei theme song oc, 2016 wuov. Juangc jienv ceix nor, yie haiz mv haih baaux, yie haiz gorngv daaih za'gengh kuh muangx, haiz liuz hnoi yietc zaang seix taaih haic nor. tov deix fai mienh muoz-doic. Longc hnyouv yaac mbuo, lauh mbuo duqv maaih juangc jienv hnangv naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yaac duqv haiz naaiv bueiv Ziouv fin-saeng taan nyei kuv fienx za'gengh wuov taan duqv taux nduqc haic, maaih leiz longx haic, laengz zingh haic. Hnangv daaih mbuo se gorngv nangc kouv nor, yie maaih deix mbuo duqv haiz kuv fienx hnangv, mv baac dorh zuqc maaih dauh baav haiz yiem naaiv haiz ziemx zuqc mbuo zuqc daux gaux weic. Hnangv daaih mbuo daux gaux weic liuz nor, mbuo yaac duqv haiz kuv fienx bun yiem, Tin-Hungh yaac beu jienv mbuo, bun mbuo sin zaangc bun yiem ninh, bun nor mbuo daaih wuov baac mbuo nyei leiz-baaix. Liuz mv baac duqv gaengh huaang, yietc zungv oix zuqc mingh nyanc liuz hnaangx, mbuo buangh doic jiu tong liuz daaih mangc nzuonx oc. Zingh hnoi naaiv daaih leiz-baaix nyei hnoi, jangx jienv jangx gorngv taux faanv lorqc, joux waac se daaih zuqc dauh baav hnangv, yie mv duqv dorh nyei daaih, yie mv mingh aqv nor, mv zeiz hnangv nor. Maaih camv oix zuqc yietc zungv nyanc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv. Mv gunv mbuo mv duqv siangx dorh fai zoux mv hingh dorh fai, yaac mv benx nyungc. Yie se gorngv dongh wuov mbuo yiem fatv gaax jiu-baang nyei gu'nyuoz, mv baac dongh wuov gaeqv mienh daaih deix nor, mbuo mv duqv nyanc hnaangx, mv haih nzuonx nor. Liuz mbuo ganh gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Gorngv yie mv duqv dorh naaic, mv baac buonc dangh caux jienv dorh nyanc naaiv haiz nyaiv, mv dungx hnangv nor hnamv. Mbuo benx yietc biauv mienh aac, mbuo daaih baac naaiv nzunc mingh wuov, dongh ndaangc yie gorngv borqv mingh naaiv daaih, yie tov fu'zinh fin-saeng meih faaux daaih tengx daux gaux weic jouh en. Liuz se gorngv haaix dauh qiemx zuqc fai weic daux gaux qiemx zuqc jouh en nor, mbuo zunv ndaangc, ninh mbuo daux gaux liuz lomh nzoih hnyouv sung njien-youh gu'nyuoz mienh liuz, mv nzunc hnoi mbuo daaih maaih jiex maaih hnyouv. Aengx wuov maaih dauh wuov Fuqv Orn, ninh ziouc mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo daux gaux weic ninh, naaic dongh wuov Fuqv Orn fai hnangv zanc nor mbuo nyei die, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, bun ninh haih hnamv duqv tong yaac haih goiv hnyouv. Bun naaiv, bun ninh fin-saeng gorngv deix la'gorngv tengx daux gaux. Ok, dongh wuov mbuo benx fin-saeng fai jiu-baang mienh gox, sieqv sinx deix mbuo zuqc faaux, faaux tengx daux gaux weic mbuo oc. Mbuo jiu-baang fin-saeng fai jiu-baang sieqv sinx fai jiu-baang mienh gox fai mbuo qiemx zuqc camv nyei. Mbuo yietc zungv bangc mbuo sienx fim daux gaux, weic zuqc mbuo maiv dorngx kaux aqv, kaux Tin-Hungh. Yaac bangc mbuo nyei sienx fim, tov Tin-Hungh daux gaux weic mbuo. Hnangv se gorngv mbuo lomh nzoih gunv jangc sieqv mienh fu'jueiv, mbuo qiemx zuqc oix Tin-Hungh. Mbuo haih maiv dorngx kaux mbuo la'hung, maaih you nzauh, mv fai duqv cong-mengh, mbuo qiemx zuqc hnyouv duqv cuotv nyei oc, mv fai mbuo qiemx zuqc, mbuo cingx lorqc gueic taux ndau, mbuo nyungc faix Ziouv dorh mbuo, naaiv naaic mbuo duqv cuotv duqv nyei oc, dauh yaac duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Liuz Tin-Hungh hnangv ih hnoi Ging-Sou gorngv, bun mbuo heuc en za'gengh hlo haic, oix bun taux mbuo dauh dauh gunv hlo gunv faix, Tin-Hungh oix tengx mbuo dauh dauh gunv nzengc. Naaiv yietv oc, wuov mbuo jiu-baang mienh gox, jiu-baang fin-saeng, sieqv sinx mienh gunv faaux duqv nyei. Se gorngv mbuo mv faaux deix, mbuo zueiz jienv deix mbuo yaac longc mbuo nyei sienx fim, sienx nyei fai, mbuo jangx zuqc Yaagorpc Sou da'hmz zaang 13, 14, 15, 16, yaac gorngv mbuox mbuo, haaix dauh butv baengc fai, deix zanc deix mienh muoz-doic, baengc naaiv mbuo benx baengc mienh aqv. Aengx mbuo deix yietc zungv deix nyei fai, mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo maaih buoz maanz taux, maanz taux. Ninh gorngv, deix Ziouv nyei buoz zorqv youh jienv mbuo sin, daux gaux njoux baengc mienh. Deix zanc nor ziangh hoc ih hnoi nyei, ih hnoi nyei zung, ih hnoi Ging-Sou, taux wuov daux gaux nyei waac, benx ndie, benx qaqv, oix liepc deix baeqc mienh, yaac orn jienv mbuo yietc zungv nyei sienx fim henv jiez sin daaih. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuo biu jienv mingh ceng Tin-Hungh nyungc oc. Ganh hnyouv daux gaux oc, ganh hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, Mienh nyei Ziouv, mbuo ziangh gorngv Ziouv Tin-Hungh, meih dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, meih deix ziangh hoc hieh zorc seix maaih ngaengc ziangh cingx daaih, liuz nyei nyungc meih buatc bun horngh daaih, liuz duqv hnoi aengx zorqv meih nyei, meih mangc liuz naaiv, se naaiv baamh mienh, mbuo zorqv yietc bung caux daaih, naaiv daaih zorqv mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei waac zeiv, meih daaih biux meih nyei qiex bun mienh, meih ceix nyei longx dorh mienh tauv nyei gorqv-youz ceix, meih Ziouv Tin-Hungh nyei qiex, Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh, meih bun meih nyei, bun mbuo orn hnyouv guanh, caux jienv mienh koi nyei jiu-baang, juangc norm sienx fim, juangc norm haaix, juangc dauh Ziouv Tin-Hungh ceng nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi haiz nyei Tin-Hungh qiex, ih hnoi haiz Ging-Sou nyei waac, ih hnoi buatc jienv diex dorn caux Singx Lingh, longc jienv Ging-Sou nyei waac dongh Tin-Hungh zorc deix baengc mienh zoux ziangh hoc, bun Ziouv Yesu cing-nzengc mbuo baan deix baengc mienh sin zoux ziangh hoc. Ziouv Tin-Hungh aac, taux longc jangx siev Tin-Hungh daaih, jangx taux Ziouv Tin-Hungh, liuz Ziouv, Ziouv aac, mbuo ziex dorh mienh, dongh naaiv nyei mienh, meih bungx Saadaan njiec mbuo sin lungh, wuonv wuonv jienv dauh sieqv dorn jaaix duqv mingh 18. Zaangc Diex, meih hungh hec haic, meih gorngv buonc jangx haic, meih nyei sienx Tin-Hungh, ih hnoi meih nyei baengc longx daaih gorn nyei Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz dauh duqv 18, Ziouv Tin-Hungh corc mbuo aengx maaih deix baengc baengc mienh, weic duqv longc dongh za'hlen, weic bun 38 hnyangx deix, nyanc duqv longx. Ziouv Yesu buatc ninh butv baengc lauh kouv haic, Ziouv aac, meih gorngv daaih gaax duqv butv baengc mienh, meih oix butv baengc longx nyei fai? Dangh butv baengc nyei gorngv dongh gorx, yie oix mingh nziex mbuo mingh taux mienh mbuoqc zuqc mienh dorngc. Ziouv Yesu gorngv buatc taux mienh butv 38 baengc, butv 38 hnyangx baengc, ninh mienh weic duqv dongh heix. Ziouv Yesu gorngv dongh gorx, sou jiez sin daaih dorh jienv mbuo mingh nzengc aqv. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi mbuo ih zanc nyei baengc nyei ziangh hoc weic taux ndau, longx gaengh butv deix 12 hnyangx baengc, longx gaengh butv deix 18 hnyangx baengc, longx gaengh butv deix 38 hnyangx baengc nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh aac, hungh hec haic bun meih Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, bun cing-nzengc mbuo maan taux deix baengc nyei sin. Maaih deix ninh mbuo nqorngv mun, maaih deix jaa mun, maaih deix jaaiv mun, maaih deix zaux mun, maaih deix sov maaih zaqc, Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi bun Ziouv Yesu cing-nzengc mbuo maan taux mbuo, liepc ninh mbuo jiez sin daaih. Mbuo nduqc nzuonx mingh nyanc hnaangx kuv hopv wuom gaam, yangh jauv henv, lorh hnoi baeng douh daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, meih zoux mbuo njoux Ziouv, dorh mbuo souv guon yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, yie dengv Naa^saa^letv Gong Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox ken ninh mbuo jiez sin daaih, fungx deix baengc mienh bun Ziouv Tin-Hungh. Dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Naaiv, guon da'nqaang zeix dangh liuz mbuo, ih hnyangx 2026 nyei, mbuo nyei orn hnyouv guanh nyei hoc dauh se gorngv taux Tin-Hungh nyei en lo haic, dongh jangx jiez gorn leiz-baaix doqc wuov deix Ging-Sou, E^fe^so Sou da'nyeic zaang. Ih hnoi mbuo duqv haiz fin-saeng zunh gorngv taux haaix nyungc daaih, porv jienv, porv mengh taux Tin-Hungh nyei en lo naaic hnangv haaix nor. Da'yietv zaang gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux, taux Zaangc nyei en bun mbuo duqv njoux. Da'nyeic, mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc gorngv Tin-Hungh nyei en haih goiv yiemc mbuo nyei maengc. Da'faam gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv bungx nqoi. Ninh yaac dorh wuov yiem Ging-Sou nyei dongh duqv bungx nqoi nyei mienh fai duqv goiv yienc maengc nyei mienh, dauh dauh nyungc daaih bun mbuo mangc. Mbuo doqc taux deix Ging-Sou, mbuo yaac jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor goiv yienc mbuo maengc duqv bungx nqoi. Mv baac lengc jeiv ninh ganh yaac wuov duqv taan taux ninh ganh nyei siang-maengc, dongh jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor yiem, hnangv yiem mangc nyei ziangh hoc ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en korv-lienh corc mv guangc, gunv dorc yaac maaih hnyouv hnamv, Tin-Hungh yaac hnamv meih nyei cai-doic naaiv gueiv, zoux hnyouv ndaauv, naaiv maaih nyungc zeiv haic nor daaih jienv daaih ih zanc gueiv zipv duqv Ziouv nyei en yaac za'gengh longc hnyouv nyei gan longx Tin-Hungh naaiv za'gengh benx kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo duqv caux jienv hoc. Tin-Hungh nyei en jiex taux mbuo yietc zungv dauh dauh nyei. Mbuo dauh dauh yaac hnamv daaih maaih zingh gorngv mbuo duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx, zoux mbuo fai tengx mbuo jiex daaih. Naaiv nor mbuo lomh nzoih cuotv jiez sin ninh mbuo daux gaux liuz wuov, yiem naaiv buangh doic jiu tong dongh wuov, yie mbuo nyei zoux leiz-baaix nyei loz-dorngx wuov, mbuo yiem naaic hnaangx. Naaiv nor mbuo daux gaux. Cing-nzengc nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, dongh hnamv yaac korv-lienh haic yie mbuo dauh Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh ziex nzunc yaac ziex nyungc yie mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei aqv eix mingh, zoux taux buangv yie mbuo ga'qiex ndongc haaix dorngc yaac maaih deix yie mbuo bingx jienv gorngv baamh mienh mv buatc fai hungh jaa mv buatc, yie mbuo yaac zoux jienv mingh. Mv baac yie mbuo mv jangx taux gorngv, mv gunv yie mbuo yiem haaix, daan gorngv kungx yiem naaiv leiz-baaix dorngh, yiem haaix mingh haaix zoux haaix nyungc, Ziouv yaac buatc nzengc yie mbuo, meih yaac hiuv duqv nzengc yie mbuo. Mv baac yie mbuo zoux waaic nyei, bingx jienv ziouc zoux, mv baac Ziouv yaac caux se liouh jienv yie mbuo, mv mietc yie mbuo, bun yie mbuo duqv ziangx haih zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic bun mbuo. Meih yaac maiv guangc, yaac korv-lienh, yaac nzie yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv aac. Weic naaiv Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv taux Ziouv nyei en-zingh longx haic bun yie mbuo liuz, tengx yie mbuo mv dongh la'kuqv, dongh haaix nyungc longx nyei yie mbuo haih zoux nzuonx. Mv zeiz zoux nzuonx bun Ziouv, mv baac aengx bun yie mbuo zoux bun laanh, zoux bun laanh duqv Ziouv nyei njang ziux taux ganh dauh nyei maengc, aengx zieqv duqv meih Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo Ziouv, Ziouv aac. Mbuo baac liuz naaiv, jiex maengc kang, juangc jienv buangh doic jiu tong yaac nyanc weic lungh muonz hnaangx. Nyanc liuz Ziouv goux jienv meih nyei naamh nyouz dauh dauh, gunv yiem go fai yiem fatv, mbuo koi cie nzuonx dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei baengh orn, duqv zipv Ziouv nyei orn-lorqc, yaac Ziouv goux jienv naaiv laanh mienh yiem naaiv norm jiu-baang, Ziouv caux dongh yiem. Laengz zingh dorh Ziouv, yie mbuo buonv ziangh hoc aac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorx-youz dorh muoz, gorx-youz dorh muoz.